Baturang sa chukoy namatintu paviksi. Wasana kera tebel ni bilutaki. Angon turang sana presiden ni nonda bonua. Nonda bonua sa kay mulatangani pasangon turang na timaduat. Baturang sa talsungay na tebel sa katalangani bilutaki. Or tebel sa kani bilutaki na turang na prime minister. Bilu sa kani tabana na loma sa kani nonda matintu. Nonda bonua sa kay nangorwa pasano ngol turang na udivalu na turang na tuinabatu. Nona risa chuko anda sa katatel sunga na turang na buka-buka ni prime minister ni nonda bonua. Aba turang sa kachul sungai na bonua. Ikumbuna wasana ngol turang bala bunivalu na tuikamba. Aba turang sa tel sungai burbasanga panangon na marambal na rokoti na keci na turang na bunivalu. Aba turang sa tel sungai na matintu biakan hingga na tobata. Na resa chukumai sandua sa kanang gona lelai. Aba resa chukai ni matamuni. Anon rayang gona sa chuka na isibu-sibu. Na ngone marama. Elaw liuta sa chumay na elaw ko na ato sa chumay na numun rumah tani soso. Anon elaw ko na matambos sa bata kay buru-bura. Na marama liuta sa chuko natamba na ni bibator na kita kinakanaloray may baton de taki nakaka na nalamasakan ni nonda bonua nalamasakan ni nonda chuko nalamasan ni nonda buru-bura na marama ngol sa katsuk may nakabinang ni kuwa ay saragay torasanga na tebeli ni kaniliutaki na tambanonggo saran numakina kakalungat sa katsukina na nonda to matinitu nakana bonua nakana chuko nakana korokoro irana numakina merangal sa kamay, may matay sa nabuno, merado may kina, merado may nabuno ang gobiti. Sa yung kono sa kasara, romay talno taka sa katu, may nabuno libo merke. Diyan iningol ito may roman na sigawin na kanikuha, yung naklaba binang na maramanggo, pati kaya nabay kakite-kite, kaya sulumagi ko'y kina, nabuno may merke, rongo dati kinoko nabay kami balatan na nondabunuwa, na kaya nasasanga, nabay kami balatan na kakana, kalau kau ini pada kenal ngarabi na rakibi bisau, esa sota bacuk na nonda bono kena Pasifika, kau sana numakin aku ya, karena numakin merong oleh na kami na nikua, kami metikin na nonda bono. Amani bal bal pasal cikin na wasin yang kau na isem-sewu, abang kerai sakacul cugani, ina tebel sakade bilu taki, wasan ngon turang na presiden di nonda bono, bola tangani wasa kir-kir buriatu. Tarai hadi ngomi cuna nanggon binaka nanggon mursa mai serting cuna mata binan jauh nanggon saci siu cukup nomor ya cuma mata binan jauh nanggon sa serba turang cuma na bono lebo merke serba turang cuma na mata bosi ke buru mata bosi tak batini buru-bura tasa mur mai rotin cuna mata binan jauh ni mur mai tugu cigo Sengkai mata ini benua, memesi go bicuge, nendu na bana batura go bici. Tacari lebu na bagi naga, saya dengar macam ni anggon, ina rokok ina doka. Nomurna numai na mata itu go bici, me mata ini tu, memur mesi go bacigo, ina mata ina jauh. Sahabat amber nomur anggon ina mata itu lebu go bici, nak kena bilu taki. Turang na presiden di, lo mata lebu, nona cuci nuan turang timah dua ta, atau kembola tangan. Sahabat bertal cungan yang gona, na wilitay na lilin matentu, na prime minister, na lilin matambose, ina non recu ng ruwa, non recu ng turang na ratu, no tinabat. Anrat na bertal cungan na bubuin ni prime minister, anrat may siya matcung na matay na injaw. Sahabat bertal cungan murang gona ina banua, kumbuna, non recu ng turang na buniwalo tikamba, burmasangan non recu ng marambal rok tinreketi. Turang na bunibalu. Ina matin tu biakani, nganga na tobata. Sahabat amber tel cunai lain. Mena sombut cuma nabi bakalong atagi. Kalau ngata cuma na nomuru wanua, mursanda me cuma na lili ni
matambosi buru-buru nan beleta nakakana kenang bula raramba inonda buru-bura kalau ngata cuma na matem tule buka bici ni murmai ngata kena bi koro mursama itu orang cuma matem na jabu andra kalau ngata na kena lingan di bingkarabi sadar nani cuma gu tahu na matem na jabu bersama kalau cuma dapat Kristo mena bula mana indina amdo ya sabar tay cuna wana naka Iya sahabat turang saka nama tambah sudah kau buat ke buru-buru kenapa kalau singan tai dalam ni kena tambahna tanpa saka kena marami belu tak kena tambah ni bimak turun tak dan bulan raramba kena kakan untuk saka na tabun ron-rolan tapi tambah saka matam rona pangau singan tai yang kau nana sibu-sibu saya siap-siap sangat sekali matin tu. Yang buku di puno etolu. Yang lalu ni puno bici. Yang kena beli takir turun anak Kristendi. Yang puno sakai bola tangani. Yang mata lebu. Yang cukup sangat ngontor timot wat. Saya siap-siap utas hartan sangat na liu matin tu. Turun anak Prime Minister. Yang nonton punua. Yang puno sakai nongkor bukarua. Yang cukup sangat ngontor anak timot turun anak ratu. Sa siap-siap sangat tal sekali benua. Ikumbunan orang cukup-cukup dengan turun anak balu di kamba. Yang bermasangan orang cukup-cukup sana orang merambal orang cukup turun anak balu. Nama tintu biar kan yang kangen atau apa. Sa siap sangat sekali 6 bulan. Bukan ini namuni bita menamuni cukup-cukup bakat turang. Namuni intel lebih bakat turang. Ini ramuni bakat dunia menyatu mendelin sosok ebiti. Sa kini siap-siap sangat cukup. Balam-balam sangat sekali nama siap-siap. Usaha bakat biarin benua. Dalam ni kena mata bosi. Lalu buat buru-buru, nak kira tambana. Siapa kata buat segini, kira mur sosor kiatu. Ya saya cuma sibu-sibu turanga. Sibu-sibu saya cuma di matin tu. Lagi don-don saya cukina. Ada saya cuma dari cukup turanga. Mana? Dina sekalibi kali saya cuna kena buat turang. Kena saya share buat turang saya cumai matin tu levo viti. Tebel sangat nana turang presiden di mata levo wasangun turang na tu mazuatan tu ke bola tengah ni. Non resolusi sangat tentu kan turang na prime minister. Non rabuno sangat nongkor berua. Pasana turang na tu batu. Ano resolusi tentu na turang na deputy prime minister. Pusali prime minister sa dam sa chudi ke dan siguna ni kuah. Amaro ta sa chuwa le una mata bosu ka bata ke buru-bura. Apa sa tal ngakina na maramali ta sa chuko na tambana ibi wator ta kita kena karabi na kakana lumindo buru-bura. Ningol sa kamay na ka ni kuah. Ereda sa kani sa ni seseabu. Na bi turang atak. Sa ni seabu na kai kilai kinovici. Kakek kina loma di buru-bura, yung gua doro bunuh sinai kina nololoma, sinai talpunga kina na marau, kasa marau takabali kinoko ya, karena marau takabali kina na singai na magbinani kuah, ni may sibu titi ko na magbinani ko na ilakolak, yung matambos ito kapat kay buru-bura. Alam mo sige lagi na namuto sibu-sibu sa cuma ni kina biwa kalungat taki, akalungat sa kacuna matinto bici, akalungat talpunga na matambos ito kapat kay buru-bura, doon sa cuma ni kadiwaw. Tapi kalau saya cuma cuma bola mana? Dina, tapi sama mana yang kau sakai lewu, waliu, amdo, do, nasa boleh.
utama. So turanga sa katibo na yung taki ni matambos ito mga batari buru-bura. Santa sa katibo na maraman na executive director. Hindi ka ramasakan na tambanan. Hindi mo lararamba. Nabi ko kayo yung tagi na mangiti. Ano na buru-bura. Kung may tigin durusa ka, nabusa ka ni mata nito. Nabukunda sa ka na may liutaki, nabusa ka ni mata nito. Kung may tigin duro, may iwan dito sa akin doon na kamunang alilas. Sa ano na kamunang sa kati ko naturang na Kristen, hindi nang nakunua, hindi ko nakabiti. Nanon raman sa kayo itong matalewo. Nanon na itiwa na, wala turang na ito yung maduwata. Ito kayo mga tangan. Sana nagawa na nga sa kanaturan na yun ni Matarito, nalaman ni Masiato. Nanon raman luway, nagurang-ruwa, nanon na itiwa sa kanaturan na ratu, tinubat. Sana nagawa na nga sa kanaturan na yun ni Prime Minister. Bita din nirto sa atiwa sa kanalaman ni Muluwa. Wala sa kanagaling ni Karami, may liutang nalaman ni Matarito kubiti. Kamunanga sa katalangan mo, nalaman ni Matarito mo ay tolo. Another kamunanga, natura ng bali, vera naman ramang bali kay Biti. Era sudo turanga, era sudo marama. Vera rongota, mera regeta, mera maroroy boli, nakawa kay Biti, nabingo na sa awati, at dapat ni Kuwa. Sa kaya na kamunanga, usala ka tasakan, natas niya kayo sa kanya. Kamunanga sa kamay kumuna. Nana kamu na masakan na turangan na uniwalo na di kama. Kamu na masakan may pun masama. Nana kamu na nga naman marambal na waktu na keti turangan na uniwalo. Sa kamu na masaka may naman ito biyo kanin nangga na tomata. Sa taletaki ni Ronrongo doon sa may mawaritaka, doon sa may sewu-sewu, yan naman taas sa waywiti. Untuk mawaritaka, anong daw sa ako sa kamay, naman taas sa waywiti. Sakali ako na mga binibinaka. Pero sa akin na magiging nabilyutakin na naman ni mata nito. Pero sa akin na magiging na manuwa, wabiti. Tinagawa na sana, ito po, tinanong ni muna wabiti. Sa may mawaritaki, nakaliray-ray. Damay, nagkadalang raw ni Manua. Moni siya puti sa kakina, ni sa maro tagi kaya muni na Manua Biti. Ni sa niya mami kaya muni na Manua Biti. E ano muni tutu mo melutaki, ano naman ni matumba sa mga matagay urubura. Pero ka na itukutuko sa ramadi sa katiko, o ni bedang-beta sa kanganin, dami ni melutaki. Sa tu sa katulong muni mo na nano, muni yan sa kamay. Kina Manua Biti. Sa kaliw na mo binibinaka. Kamu na nga usap kali na sa kaya mata muni. Sa kaya muni na lobby, di mo sota ni sa sarili ng loko. Sa kaya muni na lobby mo turanga. May maganda kina na muni tiba-tiba mo turanga. Ito po nuwa. O ni dhamu tumay kina. Na may kintawa kina may kintawa na may mga tao kita. Hindi mo na obiti. Sa din ko may kaya muni. Sa kaya muni maganda na kamu na. O ni sa na lobby, ni sa marutaki. Sa atin mo kipakakina, kaya ito mo ni sa tikora. Sa ano mo ni mamamatay kaya mo ni nagaw ni sa malabu. O ni sopato mo ni may. E na mo ni nono ni may karabi, neto mo nung litang beta ni tanda ni Biliutaki. Sa lele, ano mo ni piso kayaki. E na mura-mura, o ni ato mo may kina na sa Pasifika, di sa may timay biti di kuwa. Sa o ni mamamataki. Sa kanil mo rin sa kain tuwa sa kanaway ni Panua. Na wai ni Manua, moni na tamu nuwa, moni na pano numa tikukina. Na be kinta maki, na be maroroi, na be hangani ni kuno wabiti. Na na toko ni kemuni salatu. E na be nauna, e na be bono ni na mutuka. O ni na mabada na numuni nono ni Biliutaki, ni na numa. Ni maroroi kemuni wabiti. Wai ni Manua, mina makatita ka na numuni nono ni Biliutaki. Siyempre ka na mo sa mga tao. Yung may mga itakakina na kamu na nga sumindi sara. Isa na kaya taon ko, may mga reta kina kami ni Kuwa.
Saka muni bilobi, siguro ito sa kanikerwa ni Bruno, sa wasuay. Nisa pa mamatagi sa talaga, yan ay yaw mata sa kagambo, sa litaka. Nayaw muni mga turanga, ni narayta, may kalalay sa rayta ni siganikuha. Yan ang imbobi na muli buhi. Yan ang naman nidala ni Bilutaki, yan ang naman nidala ni TV. Sa may balang-balang mo na itutubo ni Kamunanga. Sa Kamunanga sa Kamunanga, Bruno Obiti, pero sa kakena Bilutaki, lama sa ating mata nito kuno ay tolo. Sa Kamunanga may kumpunan, ano na itigo-tigo ng parang kulibuan ng kamba. Sa Kamunanga may berbasanga, ano na itigo-tigo naman ng balikot yung duketi, turang ng kulibuan. Sa Kamunanga sa kamay na mata nito yung kanina to bata. Sa ano na Kamunanga na Bilutaki, turang na prestedi, ninondo bunuan, yung Obiti. Tiyo-tiyo mo turang na may itong matalewo, ano na tiyo-tiyo na turang na tiyo bata. Tebal ni Bilutaki, turang na Prime Minister, yung Obiti. Na tiyo-tiyo mo turang na saka, na baru-baruan, na itigo-tigo na turang na pinabatu. Mayroon sa kanamitan din, Bilutaki na loma ni mata nito. Sana yung mamil ka muna na lewo-lewo sa atiko. Ang sa mga tabi na rin doon, yun ang mga sa kayo mata-mata, kayo mo gato. Yung rusaka. Di ko misalnya na Kamunanga. Kamunanga sa ano Kamunanga sa tsura matinto vici. Pasal na table sa di Bilutaki. Pasangon turang na prestedi. Tu matalebu pasangon turang na tumaduata. Di ko misalnya tal sunga ilo ko sa na turang na prime minister. Tanda bunua. Tanda bunua sa kay nang korborua. Pasangon turang na pinabatu. Tanda misalnya na turang na prime minister. Labis sa sila yung inanom do kam namin sumsa cuma nak kira baklong ataki. Do sa sa ke dewau, teder sa sa cucu turang mana? Dina, kadibi sa na kamnanga paturang. Kamnanga sa serba turang sa sumai na matinto bici. Tebel sa kadibi Bilutaki, turang na prestedi, pada cucu sa kayo matalebu. Pasal nung turang na tuy maduata, to kay balatangan. Ano na kamo nga sa tsiko na turang na prime minister. Ano na buno sa kay nang gorwarua, pasal na ngun turang na tuy na batu. Tapi tadi di bawah minister, irna leoni bosalawa. Ano na kamo nga taltunga, tapi turang ang bale. Ano naman sa kanino daw tsiko-tsiko. Inabuno sa kay kumbuna. Ano ang turang bala buniwalu na tuy kamba. Puro basanga, ano nga naman bala roti na keti na turang na buniwalu. Kaya naman tintunga ang gawin kanina to bata. Sabang garay sa katsunan ng do kamu na nga, kinamatambos sa to bata kay buru-bura. Ang tabi sa katsunan na marama liu-liu ni kinatambana ni Vivator Dakitaki na kanaloray na mangisi sa nakakana kanalaman ng dabunwa. Sabab ini nak cuba lewu. Nasi kita ni kuah ni menggarabi. Itu nabi buat turang atik lewu. Kuah, eno nasi kita sampai tengah. Na tutu ni Bilutaki na tambanongo. Eno sakasaka ni wala dabi bici. Bela tanah kalewu. Do sampai bayi tapi tekim do kina. Nabi turang ambale. Nabi maram ambale. Eno kawin ni kuah. Eno listali non rabunwa. Ang unang lenda bitikinan na tevel ni Bilutaki. Ano isang sa kanila rawa. Sabi kalang ilangi. Dosang garabawa. Ang bating tuwabitsi. Ang buginan ko. Alam sa tsukil lagi nanumdok ka muna nga. Yung sumsa tsumay na kinabiwakulong ataki. Nagay-duwa sa katsiko. Ada baklo sa tsumay ng bulan. Mana? Dina. Dosa dua. Amdo, do,
Pinakasakabaliw. Pinakasakabaliw. First of all, I want to thank all of you for this lovely ceremony and what a deep honor this is and how humbled I feel right now. I've mentioned to many people here that my husband and I have spent a lot of time in Fiji through the years. So this is kind of a welcome home ceremony, and more importantly, I'm deeply grateful that I can represent WFP at this moment right now. Thank you for our partnership, thank you for your friendship, and most of all, thank you for your love for not only people like me, outsiders, but people, your own people within. You have a great love and a great heart, and I've respected that all of my life. Thank you.